Ibá Ar Vision News. Aijja 19 tarík November 2013, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar hom abadi Rohingya musolman ókkolor decóttar hókor hefazot edde nainsafir hélaf zoldi kodom baráiballa Saudi Arabiyar kounsel wozir ókkole dec bidecor somajore gelle cómbare gorom gorom apil goijjé. Ar zulumor cikar óiye de ítarare kúla hala modot ókkolore hákikot banaiballa ar behétor zindigi banaibar modot goríballa kabinetor mazé kabinetor soddari goijjé de Saudi Arabiyar cehzada, Deputy Premier de Defence Minister Salman bin Abdul Azize hidayot goijjé. Kabinetor ijlas baade report ekkán Saudi Press Agency mazé niyalai diyé buli Culture de Information wozir Doctor Abdul Aziz Khojaye hoiyé. Ei report án ocántir mazé asé de Arkanor Rohingya ókkolor halotor babote leikké. Report yíanot Rohingya ókkolore nosol saf karwair uore rocni dali, kanuni zulum karwai gorí, hom abadi Rohingya ókkolore nizor decot begór gorí félaiyé buli yó leikké. Bormar mazé Rohingya ókkol muámikká ói mukabela gorá foredde insani hók, decóttar hók ar ham horosor moukar babote Bormar hókumotor zimmadar ókkole kobul gorí aiyé fán OIC re kucícor diyan diballa kabinete towajjo diyé de yíanot Doctor Khojaye hoiyé. Arkanot duk fadde maincólla insani modot edde Arkanore ar matta tulibar OIC r toiyarire yó taarif goijjé. Ar kabinete Badcáhi hókumot pak saf diyan mosjid Haram Corif edde Modina Corifor hédmotgar Badcá Abdullah bin Abdul Aziz edde Cehzada Salman bin Abdul Azizore United Nation insani hókor kounselor tisra muddotor 3 bosórolla membar General Assembly ttí baiccé de yíanolla mubarek diyé. Saudi Arobor hókumote dec bidecor mamela ókkolore noromor sáte fuán insafor kucíc, fuán borabor ar fura duniyar insani hókor decót edde dec bidecor tokka loi hefazot goijjé de ínor fol faiyé de yían kabinete yekin goijjé. Saudi Arabiyar kabinete ar hókumote edde decóttar fúañti Philippine Haiyan Typhoon tuanot dorbedor edde gáil óiye de ítaralla perecan zahér goijjé. Ar Badcár torfottí 10 miliyon dolaror modot defaraiyé de ínolla yó kabinete taarif zahér goijjé. Ín óiye de Saudi Gazetteor report. Borma Arkanottí zulum bordac gorí nofarí Thailand foóñiccé de Rohingya ókkolore nizor decót wafes defaraiballa bolazuri gorédde ínor uottí forda tuliballa jowabor mazé Saudi Arabiyat asé de Torkilla sandar tonzim Fund for Development edde the Office of United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR loi mili ham goríballa ei woktot razinama ekkán dostokot óiye. Yían Saudi Fund for Development edde the Office of United Nations for High Commissioner for Refugee loi 231,321 dolaror razi rabbot óiye de. Fura duniyait zere manúic ókkol duk far ar begór ór ere insani modot ókkol foóñsat asé de Saudi Arabiyar Badcá Abdullah bin Abdul Aziz Al Saudore UNHCR e taarif edde cúkuriya ada goijjé. Mongdu edde Butidongor mazé asé de Rohingya ókkol hortalor mazé asé, kiyólla buli hoilé ítara randa bara goríballa dargua kini nofarer. Ei elakar mazé asé de Rohingya ókkol miyur faror dargua estemal goré. Ei dargua Rakhine National Development Party, RNDP r hókumote dargua nohariballa Rohingya ókkolore mana gorí diyé, ziyánolla Rohingya ókkol bicí docár mazé asé. Coktor mazé asé de Rohingya musolman ókkol bukke bordac gorí nofarí Butidong edde Mongdor ikká aiyér. Bicí icca Rohingya ókkolore Mog zalim fulic ókkole dóri bon gorí raikké. Butidong Yongcongor farar zimmadar U Mong Cent aye Butidongor fulic edde security force loi miliyene nahókor mazé bekusur Rohingya ókkolore dóriyene zulum gorér. Ítara nahókot nahosuri Rohingya ókkolore dóri nizaiyene át edde theng rosí loi bandí añrur nise gas gólai diyene tir duijja roidor goromor mazé cúat di raké. Ítara lorasora zodi goillé lati edde guñca mare. Butidong Battalion 260 tin kemor keptin Cho Cho Thun ye Amir Hashim 25 bosór edde 20 bosóijja Rohingya miyalafua uggúa hotá hoódde ere ítara dunúzonore bekanuni ijazot sára biya goijjé buli hoi miyalafuar góror muúntu dunúzonore dóri kemot nikké goi. Ítarar hát théng bandi roidor goromot etún fán raikké zetún fán ítarar górottí 1.5 lak thiañ di surai no niza. Aijkal Rohingya ókkolottí biya goríballa farar zimmadar ókkolor ijazot lager. Mongdu edde Butidongor farar zimmadar ókkol bicí icca Mog zinore 30,000 loti thiañ diya fore ijazot nama loiballa. Rohingya ókkolor uore zulumor honó cima nái. Novemboror 18 tarikor mazé Rohingya fua uggúa Yongchongor mazé MP3 loi gastola boi gana fúnedde ere Mog fulice dóri nizai gana fúinne de yíanolla 50,000 thiañ gunari loiyé. Novemboror 17 tarikot Yongchongor bái bái duizon, ezzonor nam Toiyub, ítara dunúzon barabari dedde abas militariye fúniyene dunúzonore dóri nizai roidor goromor mazé bil gole fán bon gorí rakí baade ítarar górwalare 1,20,000 thiañ di surai nizaiballa foóñsat diyé. Decór bútore begór ói giyé de Pokto elaka Ngechong kemor Rohingya ókkol e macor mazé WFP ttí honókkan racíyan no fade étolla uwacca táka forer. Ítara Sintemo Sandama kemor mazé accíl de yá WFP ttí racíyan faitó. Ehón WFP ye ítarar ikká racíyan foóñsai no farer. Ítarare Sintemo Sandamar kemottí Novemboror 6 tarikottí loti Novemboror 8 tarik fán militari edde security force ókkole bolazuri Ngechong kemor mazé nigge goi de. Ek kemor mazé ektorfiya fosón Mog ókkole horotal goijjé loti ek kemor mazé asé de begór kem ókkolor mazé Rohingya ókkol ehón aram biyaramor bicí norom halotor mazé ói giyói ze tará honókkan dabair modot no far. Mongdu uttore Bolibazar, Cingcong edde Mongdor rastat Nuwa Yungdong Hóre Delor ere gari ekkán eksiden óiyene Rohingya 15 zon zokhom óiye. Inti fañs zon bicí noromor halotot ze tará hókumotor daktorhánar mazé elaj goríballa mouka no far. Mongdu doinor Bagguna elaka Pendobyin Nolboinna edde Peddí Kuinna farattí Mog edikar ókkol edde ítarar manúic besa kina goredde caddar ókkole 200 loti manúic dola goijjé. Ítarare zodi ziyata táito mone hoilé dec eri diya foribó buli edikar ókkole hoiyé. 200 maincór mazé miyalafuain edde gurafuain ó asé. Ehón Mog edikar ókkole decótti neilibálla honó dam wosul no gorí ijazot der. Rohingya ókkol dec eri der, kiyólla buli hoilé ítara bicí zulumot asé. Sai suti solla gorí Rohingya ókkol ham horos gorí no fare fán gorédde étolla zindigi goríballa honó goti tuwai no far. Mongdor mazé házaror uore Rohingya ókkolottí jaundice, hepatitis B virus óiye, ze tarattí elaicolla bicí zorurot foijjé. Iín óilde RBCNor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.